Because of time, cela ukuthi singene sevini laNkulunkulu masinyane, Isaiah chapter 6. But nje asisho ukuthi siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi lesihle ukuthi sibe khona kuleli langa. Ayibonge Inkosi yezulu namhlaba. Siyabonga bukhona baNkulunkulu emkhansini wethu. Sibonge futhi njalo netinceku taNkulunkulu letikhona phakathi kwethu. Ayibonge Inkosi nebazalwane bonke, tinceku taNkulunkulu nato letibazalwane, siyalivusela egameni la Jesu. Praise God. Siyabonga ke ukuthi sibe khona and sibonga ukuthi uNkulunkulu asivumele ukuthi singabeka tinyawo tethu la kule ndzawo. Praise God. But lokungcono kakhulu, hayi ngoba sikude lebesingakwenda, kepha kulokuthi nje ekuthandzeni kwakhe nasenhlakanipheni yakhe abone kuhle ukuthi singaba khona kulesikhathi kanye kanye. Praise God. And angikase ke sengibone uma kuhlanganwa, ikakhulu when livi laNkulunkulu litawukhulunywa, kukwazi kube into yamahala lelenjalo nakanjani kusuke kukhona lokutawenteka emkhansini wethu. Praise God. So ngakho ke siyabonga uNkulunkulu and siniketha lonke lithumo ukuthi kuleli hour lesi sikhulumile masisaqhubeka ukuthi the glory days are here. Praise God. uNkulunkulu akhona kusibonisha and aphinze akhona ukuthi alethe awareness. Imvamisa isikhathi makade awenda tintfo uNkulunkulu kula angifuni ukuthi emkhubeni wakhe, kula imvelweni yakhe. Tsaleni amen. It's always once God are all out to do something, let us makayenda yenteke njengekuthuma lokukhulu, kuyayiletha awareness. Utsaleni amen. Ayende i-preparation etinhlitweni tethu ngetindlela etahlukahlukene kuze kusuke kufikako kungasifikeli kungathi besingadi, kepha kufike sibe sadi. Praise the Lord. Kwesibili kuthi makufika sikhone ukuthi makufika kungafiki phansi kude iplatform, le platform lokungithi icobo lwethu sikuvulele kwenta kwakhe. Ngakho kunemagama lashiwo encwadzini yaPsalms lathi, "Ninemasango aphakathi, vulekani nani minyango yasemandvulo, nivuleke nithi nge." Ngamagama kusho ukuthi kukuNkulunkulu nje emvelweni yakhe kwekuthi makatawenda lutho phambili bese kuba nalokunye la kumemetelako kuleso sikhathi for preparation, kuse kuthi uma kwenteka kukhandle ukuthi tandla dilungele noma ke kune platform lekahle lelungele ukuthi kungenteka kwenta kwaNkulunkulu. And lokufuna sikwati kulokuthi asikho emalangeni ekubona ngako and asikho nasemalangeni ekusi siyafisa kusilangamane uNkulunkulu awuhambele umhlaba, kepha sisesikhatsini sekuhamba kwaNkulunkulu kwekugcina emhlabeni. But baprofeti bayitolo bona baprofetile ngakho, nalabanye bekukholwa labalungile bayitolo kuthiwa bakubona. Praise God. But bakubona kukhashane, bakwemukela ngekukholwa and iBhayibheli sabazange bahlanganyele kubo, kepha bakholwa. So bona bafisa, bafa bafisa simane lento lengamani yenteke. Ngiyathanda bakabhala umpostoli Peter uthi bathi mabasasesha babuka ngaleti into letitaba, babese bayabona ukuthi ngeke kwenteke esikhatsini sabo. So ba-admit noma nje singadibulali, akunakwenteke balangeni ethu nasiyasitukulwane lento letawenteka kuso. But noma kunjalo bakhetha ukuthi bakholwe nathi kuthi lokhu kutawenteka. Kuthi angimemetele ukuthi ukholwa kwethu akusiko kodwa kubambisene nemaqhawe ekukholwa. Wabakholwa nathi kuthi lokho kutawenteka. Praise God. Kuthiwa bafa bekholwa, bafa babambelele ethembeni and lebe bakubona. Lofuna sikwazi ukuthi bebangaboni tintfo ngatinye, bebabona umuntu, ngoba iBhayibheli malithi, "Now faith is the substance of things hoped for." Emqondweni yethu sicabanga material things, sicabange maybe whatever breakthroughs mawufunda le verse. But chapter. 7 Hebrews akakhulumeli ukuthi substance of things, lokusho ukuthi kuba sinetintfo letiphethelene mhlawumbe nenhlala kahle nempilo yakho, but the faith makulombhali now faith is, bekusho the substance called Christ. Shothi labantu bona ababonanga tintfo lokutidzingo, babona siprofeto saMalakai noma ke saHagayi, haleluya, lathi Hagayi lokufiswa ngumhlaba tabe sekuyafika, the desire, and love is the capital letter D. Kusho ukuthi bekungashiwo njena tintfo makufa the desire, bekushiwo umuntu, and that person was Jesus Christ. So makufaka manje now faith is a substance of things, bekungapointi tintfo, material things lesingathathi noma-ke lokutidzingo. Leliso labo lekukholwa alibonanga ukuthi siswelani, babona that substance ansi yayingqikithi. Lasho uMpostoli Paul encwadini yabaseKolose, all things in Christ, the substance comes together, tonke tintfo kuKristu tiyahlangana, haleluya. Nobona bebangalobheli lokukholwa kwethu kushiphu kakhulu, kubona kukholwa nje lokufisa umsebenzi, kukholwa nje kokuthi lengamane nje ngithathe kholwa lokuncane lo, but lokholwa kwalamaqhawe ekukholwa bekungetu, bebati ukuthi lo lesikukholwako kunako konke. Praise the Lord. So manje kukholwa kwabo ngiko lokho iBhayibheli lithi bafa bangasimukelisanga sethembiso, and isithembiso akushiwo tintfo, ngoba bezamtholile Isaac phela lebekathengiswe yena. So bafa bangatholwanga sithembiso, that is Jesus Christ. Konke lokhu Old Testament bekupointa kulokuhle lebekuda ngaphambili. Lebekuda ngaphambili bekungasito timali letinkulu, bekungasiyo umcebo, bekungasiyo, ayibonge Nkosi, ema-palaces, but lebe lokuhle lebekuda ngaphambili bekuda in the person of the Christ Jesus, the Son of the living God. Oh, hallelujah. Kungako masikhuluma ngepraise, i-praise, it's not about many things, ayibonge Nkosi. The standpoint of praise and the direction of praise, ayibonge Nkosi, is to that one man. Tell amen. Jesus, glory to God. In worship is the object of worship, is the object of praise. Ngamagama i-praise ayi-activate ukuthi kwenteke ini noma uvani, kuthi kukhona umuntu vele okhona. Awudzingi to be activated by things, but kukhona umuntu noma kungenteka kude lokukhona lokutintfo, but ukhona umuntu. So lo muntu lokhona unemandla ekwenta konke naloku longakufisa. Ngikho phela Jesu bakafundisa kuMathewu uthi betive bayakufuna lokhu lenikufunayo, but nine seek ye first the kingdom. Makathi kingdom, akazange abatshele ukuthi what is the kingdom, but the kingdom was embodied in Christ, and the kingdom was already before them, and the kingdom was speaking with them, but akazange abadirecte ukuthi the kingdom, but the kingdom already was there, ayibonge Inkosi, in the person of Jesus Christ. So ngakho-ke ngithi lokufuna squad asikafiki emalangeni ekufisa lokukhulu. No, sifike emalangeni ekwenta lokukhulu, ngoba lo lowentako umlona lowethenjwe uNkulunkulu, ngiko bakenda kwenta kwakhe ku-perfect. Mabakhuluma encwadini yaMateyu bathi lo muntu unjani lo, ngoba wenta kahle konke. Uthani amen? Oh, hallelujah. So makuzokwenda kahle konke, sebayabala tintfo, basi labangaboni bayabona, labangahambi basukuma bahambe, labangeva bayeva, wenda kahle konke. Ngamagama kusho the standpoint, glory to God, of the priest when they will render service unto God, it's the person Christ Jesus. So ngakho ngilolo kwenta ukuthi ingageji lendumiso. Utsalini amen? And indumiso it's a spiritual weapon. Masingabekisa kanjani ka-Israyeli. Israel nje yebo kona wenta lento yakhe ngingamkholwa uNkulunkulu, kepha Israel into lebekadume ngayo nelebekasayifundzile, ngiko bona mabakhuluma ngaGod abafuni lokumusho nje usisho thina betive masithi God zanini amen, bathi nhlamba lokho ngoba ungasho nakulabanye uthi boNkulunkulu. So kungabe amaJuda akasho njalo, bona bakakhuluma ngaNkulunkulu akhuluma ngaYahweh. Thani Jehova Yahweh. Babathi Jehova Yahweh abakhulumi ke bona ngekuthi nje unemandla nje, bakhuluma ngesisusa setitho, lokusho ukuthi kungakabikho lutho ukhona. Kusho ukuthi babona babambona bambona as a covenant keeper, somebody who is faithful to keep his covenant and lophindze abe faithful to fulfill all promises. Uma bathi Jehova Yahweh, akusilo igama lelimnandi lengathi sitayela kithi, kuba kusiso style, akusiso style lesa, noma ke angisho kasho ngoba sijayelwe sitambulo thina, akusiso sambulo mawuthi Jehova Yahweh, but basho ukuthi usisusa ngamagama, kusho ukuthi bambona as the creator. Yiko bathi le gama ethi the Lord lisho Jehova Yahweh, lokusho ukuthi bona uthi ke uNkulunkulu ngavela kubo Abraham nabo Isaac nabo Jacob as Jehova El Shaddai, but kuMose, ngoba Mose bekayi-type ya Jesus Christ, uthi angisaveli kuwe kanjalo kwesibili ngoba wena sewuye eGibhithe. Bo Abraham bebangaye eGibhithe kuyokhulula bona, bekusakhamba sive ngabo. Tell amen. But Moses so uya eGibhithe, iGibhithe ifanekisa live and Jesu is the sorry, Moses is the type of Jesus Christ. So ukuze bakhululwe ezandleni saFaro, as we know, masithi Pharaoh sisho igama, but Pharaoh is a spirit. Uma ke udala the spirit, to set people free from that spirit, awuyi unesambulo saJehova El Shaddai. Uthalela amen. No, ngeke kulunge, ngeke ayive Faro, ngeke akubone la ukuthi uyini. Amen, ngoba usesitayeleni. But uma uyabuye in that way, uthi uzokhulula abantu le bekanabo for 430 years. Sebafunze inhlakanipho yaseGibhithe, bafunze even nalo Mose bekumele ukuthi abe yinkosi emva kwaloya Faro loya, kuba kazange abaleka. Ngamagama sokuthi lesive bese kusive saseGibhithe nenkani. They were full of wisdom. Noma sebaphumile, ngiko iBhayibheli lithi bathi, "Ye Mose, wasikhokhelani, asikushelanga yini ukuthi siyekele, ngoba lena bese sinetindzawo lapho sitawungcwaba khona." Sanini amen. So the people, when makufika lapho, bebevele sebaba seGibhithe, bangabeka ngamagama lalula. So it is not easy then to go in that way just to set them free while already seba-adapted ku-system yalapha. Sanini amen. So because they've already adapted now kule system yaseGibhithe, they need somebody lone lordship. Sanini lordship. Glory to God. Lo taba nebungqongqoshe ukuze bakhululwe esandleni saFaro. So uthi manje uNkulunkulu, angivelanga kanjalo kubokhokho, kepha kuwe wena Mose ngivela manje ngeligama lami lengatiwa ngalo kuto tonke titukulwane. Glory to God. Angisavele Jehova El Shaddai or Jehova Rapha, Jehova Nisi, but sengiqhamuka kuwe, ngifuna ukuqhamuka ngeligama lami lengatiwa ngalo kuto tonke titukulwane. Hallelujah. Jehova Yahweh. Lokho ukuthi manje I want to fulfill my promises. I want also to fulfill the covenant lengayenta nabo bo Abraham. So mangitawukwenta, angiqhamuke in that revelation if you are going there to set them free. Glory to God. So ngakho-ke ngamagama sothi beketa uNkulunkulu manje seta njengendoda yempi, ete njengalofeza tivumelwano nalogcwalisa lakwethembisa. Manje uta ngaleli gama lakhe laphakathi, aligcinanga leli gama lapho, and even today, hallelujah, watiwa ngalo lelo gama. Masithi the. Jesus Christ suke singasho nje magama lo muntu lesimsho kuyema. Glory to God. Once we Bible lithi at the mention of the name of Jesus, it's not only for authority. Once you touch that name, vele the personality of that person, lobuntu bakhe lobuphelele basezulwini uqhamuka eme nabo. The man Christ Jesus. Amen. Glory to God. Kungakho ke uNkulunkulu usethembeke ngaloyo muntu loyo. Ligama laJesu alisilo lokukhokha emadimoni. Yebo yaphuma ngegama lakhe. Salini amen. But kahle kahle masikhuluma ngaJesu sikhuluma makabhala amaHebheru sahluko 1 uthi ufute uNkulunkulu uqobo lwakhe. Lamanye athi he is very God. Glory to God. Very God. Glory to God. Kude tintfo longazama ukuthi hayi yena ude lo, ude lo wabane njena, waba nenhlanhla linye ebunkulunkulwini kuthi yena ambathe umtimba. Kahle kahle he is God. Nkulunkulu akanamtimba, Nkulunkulu umoya. Kepha lona ngendzaba yami nangenzaba yakho lebesesolo wafuna abuye atombatha inyama ayembathe atohlulela sono emtimbeni wakhe bese uphanyeka lapha esigodweni ayibona inkosi kuze kugcwaliseke incwadi leyabhalwa nguMoses makathi uqalekisiwe lolo lenga esigodweni and makacetha lapho avuka ngelanga lesithathu no more akasa-identifywa nemtimba so ubuyisela siveza-ke ku-true nature, the nature of God. So kungako when we render praises and rendering worship to God, sithe loku cishe lesibhizinesi ngathi kuningi ngolondela sihlupha ngakho, sithe if we will render praise and worship to God, kune-demand uNkulunkulu layifunako kithi before ayibonkosi sivakalise ngekwemagama, ngoba i-praise and worship ifika lapho lipheleliswa seyikhokhwa nangemagama. But before the words kuthi kuphume amagama aloko langiko nalakwendile whatever, le nto uNkulunkulu udemanda lizinga leliphakeme lekutiphatha. Glory be God. Ngoba akachazwa kulamagama lamnanzi lathi uJehova ungisebawuthi uyindoda yethu, yebo mahle vele ungiko kejana. Uma ngabe lembi lomunye uthi de ukhuluma lenye into wathi emaSwati they know the thing, ngathi bayayati and bayayatisa lento, ayibonke inkosi yokuthi basho into lengasiyo bangakhona kusawubona kejana bona bakendi nje bende so yabona, but ngebasho umlomo, but the posture abayithathako mawubona lamahlombe ehla so ungathi wena hayi othobekileyo kaJehova sofikile, kanti yena ukwati kuphela kukufanekisa ukuthi kwenteka nje, but in the inside usukumile. Bayakwati nokuthi sicela uhlale lapha babe nayo indzawo yakho la kempini, hayi ngilunge khona la phasi, ngilunge la phasi, kanti akasho ukuthi ulunge la phasi, uthole ngiyafuna mana ngifuni kuvela kungazuthi mina sengifuna indzawo lengcono. Ngabantu abasho ukuthi kulula nje ukuthi abantu bathanda bo ma-South African a-raw Zane raw. Zane amen. So this attitude siba nayo even when it comes to when we are worshiping and praising God. We are not we are we don't mean what we say. The way we conduct ourselves, it's not exactly ngale ndlela yalamagama lesiwashoko ngiko. Because of that sifelwa ngulabanengi endzaweni yekukhonta, but bafe endzaweni yekukhonta, ngeke bafe mhlawumbe ngekwenyama, but bafe spiritual, bafe ebudlelwaneni, because bona injongo yabo it's only ukuthi babonakalise sikwenteka nje, but in their hearts it is not like that. Oh, praise God. But we bless the name of the Lord. Ukuthi kushintshwe lo mqondo. Bekune-encounter lady in my house, praise the Lord, lebisitawufundza ngayo la, haleluya. So ngoba lofuna siwati mkhulu lo Nkulunkulu lesimkhondako, and lo Nkulunkulu lesimkhondako ungcwele, and lo Nkulunkulu lesimkhondako unemandla onke, lo Nkulunkulu lesimkhondako ukhona. Mangithi ukhona, hayi ngoba wena something, ukhona, that is his nature, ukhona. And lo Nkulunkulu ubuke konke, wathi konke sikhathi sinye, and kude indlela longase umbhaqele nangayo. That is our God. Bengibuka le setup yasezulwini namhlanje, kuthi le setup kunema seraphims, telling seraphims, glory to God, kunema seraph, ema seraph anetimpiko wona, ayashiwo ukuthi akanjani, thanini amen. Bese kuba nema cherubims. So the cherubims, glory to God, they protect the glory of God, and the seraphims, they are moving around the throne singing, "Holy, holy, holy is the Lord God Almighty." So kusho ukuthi these letidala ngisathi bale tingelozi ngitishoko manje tibukete nje le order yale throne, ngamagama tibukete the residence of God, monitoring this place, glory to God. Kuthiwa tinemehlo letinye mehlo hlangothi tonke, ngiko noma tithithi noma ngayiphi indlela mathi tabuka le ngazimulo yakhe tika kunemehlo kuletinye tindzawo, thola ukuthi iyashintsha ngale ndlela. Ngiko nje akunatingoma letinenge ezulwini, ngoba ayipheli nayona lelethi "Holy, holy", so ayipheli, haleluya, so ayipheli. Why? Akude ema-new release. Amen. No, because in heaven the ministering spirits, the angels, umsebenzi wabo, inkonzo yabo, mangabe kusangebantu, inkonzo yabo ngulo Nkulunkulu labambonayo. So I can say kuto ayibangakwazi uNkulunkulu ingoma yabo. They don't have new songs, but their song is their God. Tidalwa letingu-4 nemalunga langu-24 nawo asurrounde khona lapho. The place is too, glory to God, too heavy. Hayi ngoba akusibo bamantshingelane labavimbile ukuthi akuyiwa. No, akusibo bantshingelane, but they are there, bemzidla ke manje ukuthi uma ngabe the throne of God is surrounded with the seraphim and the cherubims, they are there protecting the glory, and the four beasts and the 24 elders, they are there surrounding the throne. They fall down prostrate before him time after time. Sengiyacabanga ngoba iBhayibheli lami lithi uNkulunkulu uhlala emvumisweni yalabangcwele bakhe, but the angels, they are perfect. Kude labagangaganga khona, kude labantu bonke bakhona boshukela, tingcwele tiphelele, but uNkulunkulu uhlala emvumisweni yalabangcwele bakhe. So uyabona ukuthi uNkulunkulu uma adala umuntu athi asimende asifute, that was the big business of God, creating a man in his own image and after his likeness. Ah, ngamagama kusho ukuthi before umuntu akhelwe insimu yakhe yokuqala nguJehova Sebawoti ligama lakhe. Ngiyona nsimu yakhe lofuna ayilime by being reverence before him, honoring him, glory to God. Mase babhala bese kuthiwa njalo ngekuphola kwelanga bekafika kuthiwa ayibonke inkosi. He was used to come ngekuphola kwelilanga. Kusho ukuthi kwakuyona nsimu yokuqala kungakafiki le nsimu leni, le nsimu le bekayilima kuthiwa kayigcine seyesibili, but insimu mine lengithi yokuqala bokuNkulunkulu wakhe. There was no distance. That's why iBhayibheli akulithi umfanekiso bekude sigaba sikuNkulunkulu kanye na-Adamu. Ngeke kumtshele ukuthi wobuze bakho labungakanani lokubehlukanisa, ngoba lokhu lobekwenta Adamu kwekuthi abe ngu-Adamu wakhiwa ngale material uNkulunkulu langiyo. Ngiko nje kangafundza ivesi akhishela ngibulala isihloko. Ngalibuka kaningi, ngacishe balibhala kabi. Senzani amen. Ngilibuka lapha Mateyu noma kuLuke, yakuLuka 3. Chazwa ngalelo kanjana lapha le lineage yaJesu kuthi lo indodana yabani, lo indodana yabani, lo ngathi ndasengiva sithi akugcinwa njani. Lo indodana yabani, lo indodana yabani, lo indodana. Bawufunda chapter 3 verse 38 bese lithi Adam the son of God. Phela mawuthi son usuke ungasho umfana wakhe, usuke usho because of le ngadi yakhe, usho le system yakhe. Lokusho ukuthi Adam was the son of God in reality. Kwekuthi bekambethe inyama bekungamhlukanisi lokho, kwekuthi bekanengadi bekungasho lutho lokho, ngoba lo mtimba wa-Adam, ayibonga inkosi, wawungakathwali lokhu kwebunkulunkulu, but lobunkulunkulu lakhiwe ngabo bebuthele lo mtimba wa-Adam. Glory to God. Hayi ukuthi yena bekathwele, kuthi yena bekamphethe ngathi uphethe uNkulunkulu. No. Unkulunkulu lo bekaphethe yena. Noma le ndlela akhiwe ngayo. The entirety of his life. So kungako inkonzo yethu yekuqala lengiyo sibili etinkonzweni letiningi kuthi simbone lo nkulunkulu lophilako, and hayi ngoba simbona ngoba usindise kuphela, but simbone amkhulu kunanako. Ngiyawuchaza namhla, ngeke ngibe specific entweni. I will just move konke lengitawukuva makuthiwa ngikusho. Tsanile amen, siphakamisele sakhe inkosi. Hey prophet, you are welcome. Glory to God, you are welcome, man. Amen. Wacishe wafika. Amen. Ayithanile amen, asiphakamise isandla inkosi. Sibe sixoxa ngale nto zakhona kuhlele kubona ngakuxoxa naye. Praise God. Ngikubonile ngaye. Thanini amen. So bofana sibe naye nje malanga manje ke awubhizi kakhulu. Ke batawuphela konke lokho. Alelinye ilanga. Thanini amen.